Ru ziti trapanisi sunnu mpazzuti d'amuri. Stannu jornu pi jornu appizzati comu si fussiru ncuddrati. Però purtroppu travagghiu 'un ci nn'è e Turiddu havi a jiri a Milanu a travagghiari. E Ciccina chianci e s'ammazza tutta pu duluri. Allura Turiddu chi fa? Pigghia na fotu d'iddu e ci a runa a idda dicennuci: "Sangu meu, 'un fari accussì. A vidi sta fotu? Quannu tu senti troppu forti a me mancanza, mi talii, mi stringi forti forti a tia, pinsannu chi si cu mia." "Sì, sangu dâ vita mia", ci fa idda. Poi si ni parti e i ru ziti si chiamanu unu, dui, tri, 10 voti ô jornu, fin quannu un jornu idda ci fa a iddu: "Turiddu meu, t'amu tantu, ma talmenti tantu, chi a forza di strinciri a to fotu arristai incinta." E idda arraggiatu niuru ci fa: "Ma chi stai dicennu? Si havi 6 misi chi 'un si videmu." "È veru, Turiddu meu, a colpa è dâ to fotu, chi notti pi notti mi l'abbrazzu forti forti nô lettu." "Arrè ci batti a coppi, chi mi vulissi fari a capiri? A cu hai pigghiari pi fissa? Logica stessa, comu poi mai ristari incinta câ me fotu? Sei a mezzu bustu."